بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ВорхӀалгӀа хиджри тӀекхечира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьудайбияхь барт хиллачул тӀаьхьа кехаташ дахьийтира паччахьашка бусулба дине уьш кхойкхуш. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар коьрта-коьрта болу паччахьашка кехат дӀадахьийтира, шен мухӀар тӀе а таӀош цига, шен печать тӀе а таӀош. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и мухӀар дара яздина цигахьа, «Мухьаммадур Расулуллах» аьлла яздина а долуш. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара кехат дахьийтира Наджашига. Цунна Наджаши бохуш верг Эфиопехь хилла иза, тӀаккха иза должность ю иза Наджаши бохург, то есть церан паччахьах Наджаши олуш хилла. Тахана президентах, паччахьах президент ма волу, цара Наджаши олуш хилла. Эцу Наджаши цӀе Асхьама бан хилла. Асхьама бохуш хилла цуьнан цӀе. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамр ибн Умайя ад-Дамри вахийтира Наджаши волчу. Иза дуьххьара Пайхамар вахийтина геланча вара. Цуьнга Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ кехат язйира, ши хӀума дара яздинарг. Дуьххьарниг Умму Хьабиба, Абу Суфьянан йоӀ, иза Хьабашатехь йолчу хенахьа, иза хьаяийта аьлла дара цхьаъ. ШолгӀаниг цуьнга бусулба дин тӀеэца аьлла, и бусулба дине кхойкхуш деана дара. Умму Хьабибас дуьйцу, иза Ӏубайдуллах бин Джахьш, цуьнгахь марехь яра иза. ТӀаккха и Ӏубайдуллах, иза динах аравелира. Иза цигахь йиссира Умму Хьабиба. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ялийра шена. Наджаши цо Пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дӀаелира иза. ТӀаккха Наджашис делира цунна махӀра 4000 шайн ахча. ТӀаккха Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, Шурахьбил цхьаьна а волуш, Мединате хьахьажийра цо Умму Хьабиба. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга яздина долу кехат хӀун дара Наджашига? Иза дара, эцу кехатехь деана дара: «بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتاب من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، من محمد رسول الله إلى النجاشي الأصحم عظيم الحبشة». ТӀаккха АллахӀан цӀарца къинхетаме, къинхетам беш волу, хӀара кехат Мухьаммадера ду, АллахӀан элчанера, Наджашига, Асхьам олуш йолу цӀе йолуш волу, عظيم الحبشة, Хьабашатан хьалхаваьлла сийлахь волчуьнга. «سلام على من اتبع الهدى». АллахӀера салам-маршалла хуьлийла нийсонан тӀаьхьаваьзначунна. «وآمن بالله ورسوله». АллахӀаца а, цуьнан элчанца а ийман диллинчунна. «وشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له». ТӀаккха ша тоьшалла динчунна, АллахӀ воцург кхин Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар, ша цхьаъ хилар и АллахӀ, шеца декъашхо воцуш. «لم يتخذ صاحبة ولا ولدا». ТӀаккха и Дела ву иза ша, шен хӀусамнана я доьзал боцуш волу. ТӀаккха хӀара Наджаши христианаш хилла, цара Марьям АллахӀан хӀусамнана ю, тӀаккха Ӏийса цуьнан кӀант ву бохуш, «تعالى الله عما يقولون», иштта ма яц церан убежденеш. АллахӀ цӀена ву-кх церан харцонах. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу кехатехь хьахийна АллахӀ цхьаъ хилар. «وأن محمدا عبده ورسوله», баккъала Мухьаммад цуьнан элча, цуьнан лай, элча ву-кх иза. «وأدعوك بدعاية الله», ас хьо кхойкху-кх АллахӀан дине. «فإني أنا رسول الله», со баккъала АллахӀан элча ву хьуна. «أسلم فأسلم تسلم». ТӀаккха тӀеэца бусулба дин, تسلم, маьрша вуьсур ву хьо. «قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم». Алахь, хӀай ахӀлул-китаб, хьадуьйла нийса долчу, вайна юккъехь нийса долчу дашана тӀе дуьйла, тӀедогӀу вай шадерриш а. ХӀун ду иза? «ألا نعبد إلا الله». Вай Ӏибадат дийр дац АллахӀ воцчунца кхин цхьанна а. Цхьана АллахӀана Ӏибадат до вай, «ولا نشرك به شيئا», цу Делаца накъост ца веш, «ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله», лийца а ца луьйчу вай вовшах Деле АллахӀ воцург. «فإن تولوا», уьш дӀахьовзахь, «فقولوا», аша ала, «اشهدوا بأنا مسلمون», тоьшалла де тхо бусулбанаш хиларца. «فإن أبيت فعليك إثم النصارى من قومك». Нагахь санна хьо динах ван, хьо динах юхакхетахь, ахь дин тӀе ца эцахь, хаалахь, кхин болуш болу христианаш, хьан къомах болу, церан къа хьуна тӀехь хир долуш ду хьуна аьлла. И кехат дӀакхаьчча Нажашина, цунна и кехат дешчу хенахь, цунна бӀаьргах хи делира. Охьахиира иза, лаьтта тӀе охьахиира иза, шен маьнгина тӀера хьалагӀаьттина, АллахӀана хьалха охьатаьӀаш. Цул тӀаьхьа бусалба дин тӀеийцира цо, шахӀадат далийра цо. Цул тӀаьхьа элира цо, Нажашис: «لولا ما أنا فيه من الملك», со паччахь вацахьара, «وما تحملت من أمر الناس», нахана тӀехӀоьттина хӀара урхалла ша дӀахьуш вацахьара, «لأتيته حتى أحمل نعليه», со гӀур ма вара и элча волчу гӀаш дӀа аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Нажашис яздира пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат. Цунна жоп луш, ша бусалба дин тӀеэцна хоуьйтуш. ТӀаккха иштта пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, совгӀаташ дира цо, тӀеюха мачаш а, маьхьсеш а, дӀаюха цамазнаш а белла, иштта хьаваийтира пайхамара геланча цо хаза совгӀат делла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьа Нажашис даийтина долуш долу мухӀар, иза шен йоӀ-йоӀана Умаматана дӀаделира: «تحلي بهذه يا بنية», аьлла. ХӀара хьайна хазаллина тӀедухай, сан жима йоӀ, аьлла. ТӀаккха и асхьама дӀакхелхинчу хенахь, и Хьабашатехь, Эфиопехь хилла волу и паччахь дӀакхелхичи, и кхалха маца кхелхина, хиджри 9-гӀа шарахь кхелхина иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар шега хьакхаьчча элира: «مات اليوم رجل صالح», тахана дика стаг велли-кх аьлла. Тахана дика стаг дӀакхелхи-кх. «فقوموا فصلوا على أخيكم أصحمة واستغفروا له». ХьалагӀовтта цунна ламаз де цунна, то есть докъа ламаз де цунна тӀехь. «واستغفروا له», гечдар деха цунна Деле. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «صلى عليه صلاة الغائب», хьалхахь воцучунна иштта докъа ламаз дира цо. Иштта дика стаг хилла Нажаши, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма даьккхира, дика стаг хилла иза. Бусалба нах тӀе а лаьцна цо. Дала ша керист волчу хенахь бусалба нахаца нийсо еш хилла иза. Пайхамар ала ма аьллий, дӀагӀо эцу метте Эфиопе, цигахь паччахь ву шуна, цунна гергахь цхьанна а зулам ца до шуна аьлла. ТӀаккха ша керист волуш а хаза амал йолуш хилла ву иза, зулам хилла вац иза. ТӀаккха эцу керста наха пайхамаран асхьабаш дӀабоьхучу хенахь дӀа а ца белира цо. Иштта цул тӀаьхьа бусалба дине веара иза. Ткъа Ӏаишата дуьйцу, Абу Давуда хьахадинара: «لما مات النجاشي كنا نتحدث أنه لا يزال يرى على قبره نور». Нажаши кхелхинчу хенахь дуьйцуш хуьлура оха, то есть и хабар Хьабашатера хьакхочуш хилла хир ду-кх цаьрга, цунна каш тӀера нур дӀадалаза хуьлура олий. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха и асхьама дӀаваьлчи, и дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа кхиниг хӀоьттира Нажаши, цхьа кхиниг хӀоьттира церан паччахь. Вай ма-аллара, Нажаши иза должность ю церан Эфиопехь. Цунна метта паччахь кхиниг хӀоьттира. ТӀаккха хӀара пайхамар шен кехатахь йитинарг вац, хӀара цхьа кхин стаг ву уже, и вайша бусалба век кхелхинчул тӀаьхьа дӀахӀоьттина хилла вара. Цуьнга а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат дӀахӀиттина хилла, иза бусалба дине кхойкхуш. Делахь цо бусалба дин тӀеэцна аьлла хабар дац. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Римехь волу паччахь Хиркъал, Ираклий, цуьнга а дӀахӀиттина и кехат. Къайсар, тӀаккха цуьнга и кехат дӀахьайтина. И кехат дӀахьайтачу хенахь хилла долу хӀума хӀун дара хьуна аьлчи, и Хиркъал, цо обет делла хилла, цо назар йина хилла, нагахь санна римлянаш Персина тӀехь толам баккхахь, Рум пачхьалкхо Фарис тӀехь толам баккхахь, ша гӀаш Константинополь, цигара гӀаш Иерусалиме кхаччалц дӀагӀур ма ву ша аьлла. ТӀаккха иза кхочушдеш ша Далла шукар деш иштта дӀагӀур ву ша аьлла чӀагӀо йина хиллера цо. И чӀагӀо еш дӀавахара иза цига баккъалла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кехат дӀахьайтина волчу стаге, хӀокху шен геланче аьлла хиллера: иштта, иштта хӀара кехат хьенех динчу дӀало, эцу хьенех динчу, эцунга дӀакховдор долуш, хьо тӀекхачале хабар иза кечвийр волуш аьлла. Цу юкъахь и Хиркъал кхин а седарчашка хьоьжуш стаг хилла иза. То есть иза ша предсказатель волуш санна иштта хьоьжуш хилла и кафир, и мушрик. ТӀаккха цунна хӀун гина хилла, тӀаккха хадийна боцуш болу нах. Цара шайн меттиг шен пачхьалкх хьайоккхур йолуш гина-кх цунна. Иштта кхечаьрга а хьахийчи и хӀума, иштта седарчашка хьоьжуш болуш болу и предсказательш бу бохуш болчу нахана, царна иштта гина хилла иза. То есть и шайтӀан белхаш ду-кх уьш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат хьакхечира хӀокху ХӀиркъале. ТӀаккха ХӀиркъалс элира: «Хьовсал, эцу стеган къомах цхьа а вуй кхузахь? Валахь, хьавалавелла иза вайн герга», — аьлла. Ткъа цигахь как раз цу хенахь Шамехьа нисвелла Абу Суфьян вара. Шен цхьа йохк-эцар ян вахана, цу хенахь керста ву иза, пайхамар чӀогӀа мостагӀа ву иза. ХӀиркъалс нах бахийтина, хьавалийра хӀара шен цхьаьна болу нахаца Абу Суфьян. ТӀаккха Абу Суфьянца дуьйцуш шаьш чудигира цуьнан мажлисе. Иза хиъна Ӏаш вара коьртахь шен таж йолуш, шен корона а тиллина, гондахь цунна уьш ларбеш нах а, тӀаккха цунна герга бигина сийлахь болу нах а бара. Цул тӀаьхьа гочдархо схьакхайкхира. Переводчик хьа а кхайкхина, эцу ХӀиркъалс элира: «Хаттал цуьнга, и ша пайхамар ву бохуш волу стаг, цуьнан тайпа муха ду царна юккъахь?» — аьлла. Эцу стага ала, царна уггар гергара стаг мила ву шух аьлла. Абу Суфьянс элира, ша ву цуьнан уггар гергара стаг аьлла. ХӀун ду хьан цуьнан гергарло аьлча, иза шен девешин кӀант ву элира цо. То есть, пайхамари, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху Абу Суфьяни воьалгӀа да цхьаъ ву кхаьршина. ВоьалгӀа да, хӀо схьавалара, воьалгӀа да цхьаъ хилла кхеран. Цундела аьлла цо, и шен вешин кӀант ву аьлла. Ӏабду Манафаха, хӀара Абу Суфьян воцург цу хенахь кхин цхьа а ца хилла цигахь. ХӀиркъалс элира, хьавоьлла шена герга хьаволал аьлла. Хьа а хилийна, и диалог йира цо шен переводчике дӀаолуш Ӏарбо маттахь, вукху хӀо олуш, вукху хьаяьллиг хӀокхунна римский маттахь, рум маттахь перевод еш. Абу Суфьян царна цхьаьна болу нах Абу Суфьян букъа тӀехьа дӀахӀиттайра цо. Нагахь санна кхо харц стаг дуьйцуш хилахь, цара хьаолийра иза аьлла. Абу Суфьянс бах, валлахӀи, шена наха эцо харц стаг дийцира, цигахь пуьташ биттира аьлла, и эр дацахьара, ша биттина хир ма бара иза цигахь аьлла. ТӀаккха ХӀиркъалс элира цуьнга: «كيف نسب هذا الرجل فيكم؟» Эцу стеган, пайхамар ву ша бохуш волчун, цуьнан тайпа муха ду шуна юккъахь аьлла. Абу Суфьянс элира, иза лераме тайпа долуш стаг ву иза тхойна юккъахь аьлла. ХӀиркъалс элира: «И воцчо кхин цхьаммо шух хьалха, цул хьалха дийциний ша пайхамар ву бохуш шуна юккъахь леллий?» аьлла. Абу Суфьянс элира: «ХӀан-хӀа», аьлла. ХӀиркъалс элира: «Цуьнан дайшах цхьаъ а варий паччахь?» Абу Суфьянс элира: «Вацара», аьлла. ТӀаккха цунна тӀаьхьа бозуш болу нах, уьш нахах цхьа хьалхе йолу нах бу я гӀийла нах бу аьлла. Абу Суфьянс элира: «ГӀийла нах бу цунна тӀаьхьа бозуш берш». ХӀиркъалс элира: «ТӀаккха цунна тӀаьхьа бозуш болу нах, уьш кӀезиг хуьлуш бу я хӀора дийнахь стам луш дукха хуьлуш дӀабоьлхуш бу?» Абу Суфьянс элира: «Мелхо са буьйлуш бу уьш хӀора дийнахь а». Ткъа ХӀиркъалс элира: «Эцу динах, и дин тӀеэцча, эцунна реза воцурш цхьа а эцу динах юха ара волий?» аьлла. Абу Суфьянс элира: «ХӀан-хӀа, ца волу», аьлла. Ираклис элира: «Аша хьалха цо и хӀума алале, ша пайхамар ву алале, и аьшпаш буьттуш вара, харц дерг дуьйцура цо аьлла, цкъа а бехке виний аша?» аьлла. Абу Суфьянс элира: «ХӀан-хӀа», аьлла. ХӀиркъалс элира тӀаккха: «Цкъа а шуна ямарт хуьлуш, ямарт лелайой цо?» аьлла. Абу Суфьянс элира: «ХӀан-хӀа», аьлла. «Делахь хӀинца тхо цуьнца царний барт бина ду тхо, لا ندري ما هو فاعل فيها. Ну, цо и барт бохор бу бац, иза-м ца хаьа шена», аьлла. Абу Суфьянс бах: «ВаллахӀи, эцу пайхамара цунна цхьа Ӏоттар еш дош и бен кхин ала ма ца делира шега», аьлла. «Кхин ала деллехьара эр ма дара ша», аьлла. ХӀинца барт-м бу тхан, ну, цо хӀун дийр ду-м ца хаьа шена аьлла. Единственное, и цхьа хӀума ала делла-кх цунна. ТӀаккха ХӀиркъалс элира: «Аша цунна дуьхьал тӀом биний?» аьлла. Элира Абу Суфьяно: «Бина», аьлла. Юха хаьттира цо цуьнга: «Ткъа муха хуьлура шу тӀом цуьнца беш болу?» Абу Суфьянс элира: «ТӀом тхойна юккъахь цкъа цо толам боккхуш, ткъа оха толам боккхуш, иштта хуьлу», аьлла. ХӀиркъалс элира: «Ткъа хӀун де боху цо шуьга?» Абу Суфьянс элира: «Цо тхоьга омар до, цхьана АллахӀан Ӏибадат де, цуьнца декъашхо ма ве, тхан дайша Ӏибадат деш хилларг Ӏаддита бах цара. Ламаз де а боху цо тхоьга, бакъдерг дийца а боху цо, тӀаккха мудрый, целомудренный хила а боху цо тхоьга, цӀена хила а боху, гергарло хӀоттае боху цо. ТӀаккха элира ХӀиркъалс шен гочдархочуьнга: «ДӀаала ахь цуьнга: ас хьоьга хаьттира цуьнан тайпанах лаьцна. Ахь элира, иза лераме тайпа долуш стаг ву иза шуна юккъехь аьлла. Иштта Дала хӀора пайхамар шен къоман юкъара воуьйтуш волу, тоьллачу тайпана юкъара воуьйтуш ву. Ас хьоьга хаьттира, цул хьалха цхьаммо дийцина дош дуй иза аьлла, и воцучо шуна юккъехь. Ахь элира: хӀан-хӀа аьлла. ТӀаккха цул хьалха цхьа кхечо аьллехьара, наха тӀаккха ша эр дара, хьалха наха дийцинарг дуьйцуш лелаш вара аьлла. ТӀаккха цуьнан дайшах цхьа а паччахь вуй аьлла хаьттира ас хьоьга, ахь элира: вац аьлла. ТӀаккха цуьнан дайшах цхьа паччахь хиллехьара, ас эр дара иза шен дайн паччахьалла лоьхуш, урхалла лоьхуш лелаш ву иза аьлла. Ас элира хьоьга, аша иза харцдерг дуьйцуш вуй аьлла, ахь элира, иза вац аьлла. ТӀаккха суна хиира, нахана харцдерг дийцар Ӏадда а дуьтуш, Далла тӀехь харцо цо юьйцур йоций. Ас нахана цо харцо юьйцуш ца хилча, Далла тӀехь цо хӀетте а юьйцур йоций хиира шена иза. Ас хьоьга хаьттира, цунна тӀаьхьа бовлуш болу нах, нахах цхьа хьалха бевлла иштта нах бу я гӀийланаш бу аьлла, ахь хьахийра гӀийланаш бу аьлла. Иштта хуьлу-кх пайхамаршна тӀаьхьа бовзуш болу нах. Ас хьоьга хаьттира, уьш хӀора дийнахь дукха хуьлу я кӀезиг хуьлу, тӀаьхьа базар, тӀаьхьа бовлуш болу нах уьш кӀезиглуш бу цунна я стамлуш бу цунна аьлла. Ахь хьахийра уьш хӀора дийнахь совбуьйлуш бу аьлла. Иштта ду-кх ийман, иза кхочуш хиллалц. Ас хьоьга хаьттира, цунна дине веана стаг цхьа а ара, динах ара волий аьлла, юхане хьа шен дин Ӏаддуьтий цо аьлла. Ахь элира ца, хӀан-хӀа аьлла. Иштта ду-кх ийман, иза дагца дӀаийцча. Ас хьоьга хаьттира, иза харцдерг дуьйцуш вуй аьлла, ахь элира вац аьлла. Иштта бу-кх пайхамарш, цара харцо а, ямартло а ца лелайо цара. Ас хьоьга хаьттира, ахь аша царна дуьхьал тӀом бирий аьлла, ахь элира бо аьлла. Ахь элира, цкъа цо толам боккхуш, цкъа оха толам боккхуш иштта хуьлу аьлла. وكذلك الرسل تبلى ثم تكون لهم العاقبة. Иштта хуьлу-кх пайхамарш. Дала цкъа зоь уьш, цул тӀаьхьа чаккхе царна хуьлу-кх. Ас хьоьга хаьттира, мича хӀуманца омра до цо шуьга аьлла. Ахь хьахийра, цхьана АллахӀан Ӏибадат де, цуьнца накъостий ма бе, тӀаккха идолшна, цӀуйшна Ӏибадат дарх цо запретить до, цо мага ца до, цо доьхку аьлла хьахийра ахь, ламаз а, бакъдерг а, цӀаналла а, эцу хӀуманна тӀекхойкху элира ахь цо. Баккъалла ахь дуьйцург бакъ далахь, эцу стага хӀора ша лаьтташ волчу метте хьакхочур ма ву иза. ХӀара меттиг схьайоккхур ма ю цо, элира. Суна хаьара иза боху, и пайхамар вогӀур волуш вуй хаьара суна, делахь и шух хир хӀума ца моьттура шена иза. Суна хаахьара, и волчу со дӀакхочур вуй, цунна дуьхьал кхетар вуй, со гӀур ма вара цига боху. И суна гергахь валахьара, цунна когаш буьллур ма бара ас. Баккъалла цунна паччахьалла хӀокху со лаьттаче хьакхочур ма ду, элира цо. Цул тӀаьхьа ХӀиркъалса кехат язйира Дихьятул Калби пайхамарна дуьхьал. Цул тӀаьхьа ХӀиркъалс мелхо а пайхамаро даийтина долу кехат хьаийцира цо. ТӀаккха дӀадийшира иза: «بسم الله الرحمن الرحيم», аьлла. «من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم». АллахӀан цӀарца къинхетаме къинхетам беш волу. ХӀара Мухьаммадера, АллахӀан лай, элча, цуьнгара ду ХӀиркъале даийтина кехат, Римми сийлахь волчу стаге. «سلام على من اتبع الهدى». Делера салам-маршалла хуьлийла нийсонан тӀаьхьаваьзначунна. «أما بعد», цул тӀаьхьа, «فإني أدعوك بدعاية الإسلام», ас хьо баккъал кхойкху бусулба дине. «أسلم», тӀеэца бусулба дин, «تسلم», маьрша хир ву хьо, дуьненахь а, эхартахь а, бохург ду иза. «يؤتك الله أجرك مرتين», Дала шозза ял лур ю хьуна. «فإن توليت», хьо дӀахьовзахь, «فإن عليك إثم الأريسيين», баккъалла а хьуна къа хир ду хьуна, тӀаккха арисийин аьлча иза латта дӀадуьйш, тӀаккха лелаш болу христианаш уьш бу, церан къа а хьуна тӀехь хир ду хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа хӀара аят дара цигахь: «وقل يا أهل الكتاب», бохуш долу, вай тохара деш долу, Нажашига дӀахӀиттина долу аят дара цигахь. ХӀай ахӀлул китаб, схьадуьйла нийсонан дашана тӀе, вайна а, шуна а юккъехь долуш долу, цхьана АллахӀан Ӏибадат дийр ду вай, и воцчунна дийр дац вай цхьанна а Ӏибадат. Цхьа а декъашхо вийр вац вай цуьнца, вай вовшах делийла луьйцур бац вай, АллахӀ воцург. Шу нагахь санна дӀахьовзахь, тоьшалла де тхо бусулба нах хилар аьлла. ХӀара кехат дӀадешчу хенахь Хиркъална اهتز وتأثر. Уьш ластавелира иза. ЧӀогӀа цунах асар хилира цунна. Абу Суфьянас элира, и кехат дешна даьллачул тӀаьхьа كثر عنده الصخب. Нах оьгӀазбахара, гӀовгӀанаш гӀовгӀане хьалаайделира аьзнаш. Тхо арадехира цу чуьра. ТӀаккха хиира шена и пайхамар вазвелирий боху Абу Суфьянас. Шена хаьара-кх боху, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цунна толам лур буйла. Цул тӀаьхьа Хиркъал Хьимс олучу метте дӀавахара иза. Элира чу а вахана шен, гӀап чу а вахана, шен цхьана чоь чу а вахана, нах хьа чу а гулбина, неӀарш дӀа а къевлина, цо элира: «ХӀай римлянаш», – аьлла. «هل لكم في الفلاح والرشد وأن يثبت ملككم فتبايعوا هذا النبي؟» ХӀай нах, шу декъалалла а, нийсо а, шу паччахьалла а дуьссур ду-кх эцу пайхамарна аша байӀат дехь. فحاصوا حيصة حمر الوحش إلى الأبواب. Уьш ша дӀакъаьхкира боху акха варраш санна, неӀарга дӀабевдира уьш, неӀарш хьайелла. فوجدوها قد غلقت. И неӀарш дӀакъевлина карийра царна. Цул тӀаьхьа Хиркъал уьш чӀогӀа дӀакъаьхкина, уьш реза ца хилчий, цо элира, кхеравелира иза, шена а, шен паччахьаллина а цхьа зулам хиларх. Хиркъалс элира, ара ма бовлийта, и нах юха хьаберзабе аьлла. Цо элира, ша шуьнга хӀунда элира хаьий шуна и аьлла долу дешнаш? Шу шайн динехь мел чӀогӀа ду хьожуш вара ша аьлла. Баккъалла шу чӀогӀа хилар гина шена, и дара суна шуьнгара доьшуш дерг аьлла. ТӀаккха вуьш ша хӀокхо аьллачу дашах, баккъалла и ду моьттуш ша кхунна сужуд дина, хӀокхо аьллачо реза хилира уьш. Ткъа Хиркъало пайхамар ваийтина волу геланча Дихьятул Калби, цунна чӀогӀа лерам бира цо. Цо элира эцу Дихьяте: «Ахь дӀаала, баккъалла со бусулба ву алий ала эцу пайхамаре», – аьлла. ТӀаккха Хиркъал волча, Хиркъалера хьавеанчу хенахь, Дихьятас дӀаэлира цо аьлла долу дешнаш. Баккъалла цо шен паччахьаллина цхьа хӀума хиларна кхоьру ша боху, ша бусулба ву боху цо аьлла. Юха иштта динарш даийтина хиллера цо пайхамарна. Пайхамарса и кехат цо даийтина долу дешча элира: «كذب عدو الله، ليس بمسلم». Харц луьйш ву иза, АллахӀ Делан мостагӀа ву иза. Цхьа а бусулба а вац иза. «هو على نصرانية». Иза шен насрани дин тӀехь ву иза аьлла. Цул тӀаьхьа и даийтина долу динарш дӀасадекъира цо. ТӀаккха иза шен дин тӀехь сецна хилар действительно бусулба дин тӀе эцна ца хилла цо, аьшпаш битина цо. ТӀаккха иза цо гойту Муъта олуш долу гӀазот 18-гӀа шарахь хилла долу хьадогӀу вайна, эццахь бусулба нахана дуьхьал тӀом беш ма хиллий Хиркъал. Цо а гойту вайна, иза цхьа а бусулба ца хиллий. Делахь ша бусулба хилла боху, ву ша аьлла, и аьшпаш биттина хьаваийтина цо, ша волчу ваийтина волу и геланча. Гой хьуна, субханаллахӀ, и бакъдерг дуй хиъна цунна цу Хиркъалан, цу Ираклин хиъна иза. И пайхамар вуй хиъна цунна. Ша шен меттиг хьайоккхур юй хиъна цо иза. ХӀетте а шен сина, шен паччахьаллах кхера а велла, бусулба дин тӀе ца эцна цо. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат дахьийтира Персин паччахьалле а, бусулба дине кхойкхуш, тӀаккха бусулба дин тӀеэца аьлла. И кехат дӀаделира, дӀало аьлла, Бахьрайн тӀехӀоттийна волчул Мунзир ибн Сава цуьнга. ТӀаккха эцу кехат тӀехь дара деана, АллахӀан цӀарца къинхетаме, къинхетам беш волу Мухьаммадера АллахӀан элчанга Кисра паччахье, Персин паччахье даийтина дара кехат, салам-маршалла ду-кх нийсонна тӀаьхьаваьзначун, цунна и АллахӀана, цуьнан элчанца ийман диллинчун, шахӀадат далийначун. Ас баккъалла кхойкху хьо бусулба дине. Со баккъалла АллахӀан элча ву, массочу нахе Дала ваийтина. Кхерам тосуш, дийна мел волчун, баккъалла нийса дош керста нахана тӀехь кхочуш хир долуш ду-кх иза. Бусулба дин тӀеэца, маьрша вуьсур ву хьо. Нагахь санна хьо тӀе а ца воьдуш дӀахьовзахь, хаалахь, кхидӀа болуш болу мажус, церан къа а хьуна тӀехь хир ду хьуна аьлла. И кехат гичи, оьгӀазвахана, эцеран паччахьо хьаэцна датӀайра иза. ДӀасаэтӀа а дина, цо элира: «يكتب إلي هذا وهو عبدي؟» Соьга иштта кехат язйо цо, и сан лай ма ву аьлла. То есть Ӏарбой эцу Персина муьтӀахь ма хиллий уьш, цундела аьлла цо. ТӀаккха эцу Кисрос кехат дахьийтина Йеменехь ша тӀехӀоттийна волу Базан олуш волчу стаге. Цхьа онда ши стаг вахийти, эцу Хьижазехь волуш волу и ша пайхамар ву бохуш волу стаг хьан тӀе вала веза шена аьлла. ТӀаккха эцу Базан бохуш волчу стага Йеменера, цо Мединате ши стаг вахийтина, пайхамаре кехат дӀахьайтина. Иштта хьан тӀе вола аьлла. Пайхамар велавелира. И ши стаг бусулба дине кхайкхира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: «ДӀагӀо тахана, кхана юхавогӀур ву шиъ, тӀаккха эцу Кисрох хир дерг ша дуьйцур ду шуна», аьлла. Юха кхане тӀееача, и ши стаг схьавеара, пайхамар элира: «أبلغا صاحبكما أن ربي قتل ربه كسرى في هذه الليلة». Баккъалла а, шаьшшинна накъосте, эцу Йемене тӀехӀоттийна волчу наместнике дӀаала, сан Дала аьш шайн дела лаьцна волуш волу Кисро вийна шуна кху буьйсанна, аьлла. ХӀокху хенахь вийна шуна иза, тӀаккха вторник буьйсанна вийна шуна иза, аьлла. Джумадал ула 10 де дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цуьнан кӀанта Шийравайхь олуш волу цо вийна шуна иза, аьлла. И ши стаг юхавайхира Базан волчу, и къамел дӀадийцичи, Базанца бусулба дин тӀеийцира. Цуьнца цхьаьна болчара бусулба дин тӀеийцира Персера хилла болчу наха. ХӀунда аьлча Дала ца хаийтичи, и хӀума хуийла доций хета царна, Дала вахьйу дина ца хаийтича. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина а хиллера, церан и шен кехат датӀайначу хенахь Дала датӀадойла цуьнан паччахьалла аьлла. Дала доӀин жоп а делира. ТӀаккха церан и Перси олуш йолу паччахьалла яд йоьхна дӀаелира иза. Кхин цкъа а меттах а ца хӀуттуш дӀаелира иза. Пайхамар аьлла-кх: «إذا هلك كسرى فلا كسرى بعده». И Кисро паччахьалла дӀадалахь, кхин цкъа а паччахьалла хир дац. «وإذا هلك قيصر فلا قيصر بعده». И Къайсар дӀавалахь, цхьаъ Рим тӀе хӀоьттина волу кхин цкъа а хир вац аьлла. «والذي نفسي بيده لتفتحن كنوزهما في سبيل الله». Сан са карахь долу АллахӀаца дуй ма бу ас, эцу шина паччахьийн хазнаш, церан сокровищаш АллахӀан некъа тӀехь аша схьайохур янне ма ю уьш аьлла. Ткъа олучо ала там бу, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин а Рим бохуш йолу, йис ма йисна иза аьлча. Цунах лууш дерг ша как Рим полный дӀаер ю бохуш дац, ца хилла иза. Лууш дерг хӀун ду, именно Шамехь юьсур яц аьлла. Цундела Къайсар Шамехь вийначул тӀаьхьа кхин цкъа а юхавеана вац. Кисро вийначу хенахьа кхин цкъа а Перси, Иракехьа дӀахӀоьттина яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мукъавкъис, Искандария, тхан Египтехь йолуш йолу Александрия, цигахь волчу паччахьана кехат дахьийтира. Цига кехат хьош вахийтина посол, тӀаккха геланча вара Хьатиб ибн Аби БалтаӀа вара. Иза кехат тӀехь дара яздина: АллахӀан цӀарца къинхетаме къинхетам беш волу, хӀара кехат ву Мухьаммадера, АллахӀан лай а, цуьнан элча а волу Мукъавкъис. ТӀаккха къибт, копташ, церан хьалхаваьлла волуш волу сийлахь волчуьнга АллахӀера салам-маршалла ду-кх нийсонан тӀаьхьаваьзначунна. Цул тӀаьхьа, баккъалла ас хьо бусулба дине кхойкху, тӀеэца бусулба дин, маьрша вуьсур ву хьо дуьненахь а, эхартахь а. Бусулба дине вола, Дала шозза ял лур ю хьуна. Нагахь санна хьо дӀахьовзахь, хаалахь, хьуна тӀаьхьабаьзначеран къинош а хьуна тӀехь хир дуйла. Эцу копташийн къа а хьуна тӀехь хир дуй аьлла, цул тӀаьхьа и аят а, вай тохара дешна долу «Къул я ахӀлал китаб» бохуш долу и аят дийшира. ХӀара кехат Мукъавкъисе дӀакхаьччул тӀаьхьа цо хьаэцна, эцу кехатан бат яьккхира цо. Бат а яьккхина дийшира цо иза. Хьатиб, пайхамар ваийтина волуш волу геланча, цунна чӀогӀа лерам бина, хаза тӀеийцира цо иза. Хаза тӀеийцира цо иза. ТӀаккха Мукъавкъисо элира Хьатибе: «Баккъалла а, хьан накъост ша пайхамар ву боху?» аьлла. Хьатибас элира: «ХӀаъ, ву иза АллахӀан элча», аьлла. Мукъавкъис элира: «ТӀаккха и иштта хилча, цуьнан къомо ара хӀунда ваьккхина иза шен паччахье, шен махкара, кхечу махка?» Хьатибо элира: «Ӏийса, Марьями кӀант, АллахӀан элча, иза а ца ваьккхина наха шен махкара ара. Ца уьш бацара иза вен лууш. ТӀаккха Дала дӀа ца ийцира иза, стигала хьала ца ийцира иза», аьлла. ТӀаккха и пайхамар хилча, цуьнан къомо ара а хӀунда ваьккхина иза? И вен а хӀунда гӀиртина уьш тӀаккха? Хьо и ала гӀерташ валахь. ТӀаккха Ӏийсана а ма дина иза аьлчи, тӀаккха Мукъавкъисо элира: «أنت حكيم جاء من عند حكيم». Хьо боккъала ирхьекъа долуш хьикмате, мудрый стаг ву хьо, мудрый стаг волчуьра веана ву хьо аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамаре кехат яздира Мукъавкъисо, иза Хьатибе дӀаделира. Цу чохь деана дара: «Ас баккъал ахь даийтина кехат дийшира, ахь бохуш дерг кхета а кхийтира со, ахь кхойкхуш долу хӀуманах а кхийтира со. Баккъалла а, пайхамар вуйла хууш дара суна. Делахь суна моьттура иза Шам-махкара аравер ву. Ахь ваийтина волу геланчан лерам бина хьуна ас, тӀаккха ша хьуна шиъ наложница йоуьйту хьуна», аьлла. И шиъ а дӀаелира цо. ТӀаккха ша хьуна тӀедугӀу духар доуьйту хьуна, тӀеха а бӀарза а йоуьйту хьуна аьлла. И бӀарза, и мул, цунна дулдул олуш цӀе хилла иза. Кхин хӀума а ца элира Мукъавкъисо, ша бусалба дин тӀеэцна я ца эцна хӀума а ца хьахийра цо. Цул тӀаьхьа пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Мукъавкъисан дешнаш дӀааьлча, пайхамара элира: «ضن الخبيث بملكه», аьлла. Шен паччахьалла бахьана долуш бӀаьрмециг хилла иза боьхам. «ولا بقاء لملكه», делахь цуьнан паччахьалла дуьсур долуш дац аьлла. ТӀаккха шена яийтина йолу ши совгӀат, шена даийтина совгӀаташ хьаийцира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шена яийтина йолу ши йоӀ хьаийцира цо. Цхьаъ царах Мария яра, иза шена хьаийцира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, а цуьнан йиша цхьа кхечу сахьабичунна дӀаелира. Ткъа Мария, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнгара хилла ИбрахӀим пайхамаран кӀант, цуьнгара дуьнен чу ваьлла. Иза дукха ца ваьхна, иза дӀакхелхина ИбрахӀим дукха ца вехаш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина а хилла Мисра бусалба наха хьайоккхур хилар. Пайхамара аьлла: «إنكم ستفتحون مصر». Баккъалла аша Миср паччахьалкхе хьайоккхур ю иза. «وهي أرض يسمى فيها القيراط». Къират олуш шен латта долуш ю иза. Къират бохург ду, ахча ду иза. Делахь иштта хӀунда аьлла цунах, цара вовшах олуш хилла, хьенех динчунна къират ахча делла иза аьлла. То есть стага ша кхечунна цхьа ца дезаш хӀума хьахайчи, хӀинца ас хьуна цхьа ца дезаш долу хӀума хьуна хазийчи, как будто ас хьуна ахча делла, къират делира ас цунна олуш хилла цара. Цундела аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта латта ду церан цӀе йоккхуш. Аша и латта схьадаьккхичи, «فأحسنوا إلى أهلها», цаьрца дика хилалаш аьлла. «فإن لهم ذمة ورحما». Баккъалла церан хьурмат ду шуна лардан дезаш. Цаьрца вай гергарло ду шуна аьлла. Кхечу риваятехь, цаьрца вай новцалла а ду шуна аьлла. ТӀаккха гергарло муха ду цаьрца, хӀунда аьлча гергарло мича агӀор ду? Дуьххьарниг. Гергарло ду, ИсмаӀил нана, ИсмаӀил пайхамар нана, ИбрахӀими хӀусамнана. Иза царах хилла ю. Иза тӀаккха ИсмаӀил пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дайшах ву. ИсмаӀил тӀаьхьенан ма вай, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и гергарло ду. А новцалла хӀун ду? Мария, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьаелла. ТӀаккха цунах Марията вина кӀант а ву ИбрахӀим. Иза ду новцалла бохуш дерг. Цундела цаьрца дика хилалаш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат дахьийтина Хьарис ибн Аби Шимр бохуш волчунга, Дамаске тӀехӀоттийна хилла иза. Иза бусалба дине кхойкхуш, делахь иза дуьхьал ваьлла бусалба дин, тӀом бан даже дуьхьал ван Мединате хьаван дагахь хилла иза. Делахь Ираклиса Байтул-Макъдисе хьа а кхайкхина, иштта дисна цунна иза. Пайхамарана и хабар хьакхаьччи, пайхамара элира: «باد ملكه», аьлла, цуьнан паччахьалла дӀадаьлла, доьхна аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кехат дахьийтира Хьавзат ибн Ӏали бохуш волу паччахье, Ямамат олуш йолчу меттехь паччахь вара иза, и бусалба дине кхойкхуш. Пайхамар кехат дешча, и пайхамар ваийтина волу геланча лерам бина хаза, дуьхьал кехат дахьийтира, ма хаза хӀума ду ахь кхойкхуш дерг, ма чӀогӀа хӀума ду ахь кхойкхуш дерг аьлла. ТӀаккха ша Ӏарбошна юкъахь иштта-иштта меттиг йолуш стаг ву ша, царна юкъахь шаӀир ву ша, хӀара а ду, важа а ду бохуш, и къамел дина, элира цо: «Хьайн паччахьаллех цхьа дакъа шена а лохьа», аьлла. ТӀаккха пайхамарна совгӀаташ даийтира цо шорта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлларг дийцича аьлла, цо шега финик ехча, иза а лур ма яцара ша, эцу хӀуманна тӀе а хӀоттур ма вацара ша иза аьлла. «باد وباد ما في يديه». Иза а, цуьнан карахь дерриг хӀаллакьхилла-кх аьлла. ТӀаккха и Хьавзат ибн Ӏали, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьа а яьккхина, юха верзале хьавогӀуш вала а велира иза, дӀа а велира иза. Иза ялх кехат дара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахьийтина цхьана дийнахь. Иштта дӀабахийтина бара пайхамар шен геланчаш. Иштта уьш доцуш долу кхин а шорта Ӏумман, Бахрайн, Яман, цигахь болчу паччахьашка дахьийтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кехаташ. ТӀаккха хӀокху вайна го-кх, цхьаберш, масалан, Кисра санна, чӀогӀа дера хилла, оцу Хьабаш чӀогӀа кӀеда хилла пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам. Даже цара бусулба дин тӀе ца эццехь а, амма цунна лерам бара, цо ваийтина волу посол цунна лерам бара, эцу тӀехь чӀогӀа хьошалла деш, пайхамарна совгӀаташ дохьуьйтуш хилла иза. Цо гойту вайна царна гергахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀвелла хилар. Ткъа пайхамарах уьш озалуш хилар гойту вайна цо. Иштта вайна гойту пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кехат эцна дӀабохуьйтуш болу сахьабаш, уьш чӀогӀа кхетам болуш а, къамел дан хууш а, шайга хӀума аьлча дуьхьал хӀума ала хууш а хилла. ТӀаккха иштта нах хила безаш бу, дӀавохуьйтуш волу стаг а, дине кхайкха вохуьйтуш валахь а, барт бан вохуьйтуш валахь а, ша мича хӀуманна вохуьйтуш ву, ша вохуьйтуш волу хӀума дика девзаш хила везаш ву стаг. Иштта хӀокхо тӀенисдо вай, цу хенахь ваийтина волу геланча, посол керист наха вуьйш ца хилар. Шайна тӀе ваийтина волу посланник, тӀаккха иза цара вуьйш ца хилар. Геланча цара вуьйш ца хилар. Тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.